Welcome back. This is Cape Town Daily. Tonight we feature a story of redemption. From starring in one of South Africa's best love sitcoms to rebuilding his life after addiction and personal loss, actor, DJ and podcast host Ntobeko Kgwangqa has experienced triumph and turmoil. Best known as Budget Naledi on the hit SABC2 sitcom Stokvel, Kgwangqa recently joined us in studio to reflect on the mistakes that nearly cost him everything, as well as the journey that helped him find purpose again. Ntobeko Kgwangqa, known to many South Africans as Budget Naledi from the popular sitcom Stokvel, has enjoyed a career spanning from acting, opera, music and podcasting. In an exclusive interview with Cape Town Daily, he reflected on his rise in the entertainment industry, the opportunities that shaped his career and the challenges that tested his resilience. Acting ndidibene nayo through ucula as bendichilo from eqaleni ndiqale at the early age, at the age of 5, but ke kwenzekile into yoba umculo ke uyathungelana ne-acting. So after ke ndishute uCarmen Khayelitsha, I was fortunate into yoba ndibonwe ngumlungu ekuthiwa nguRochelle owayi-editor yeCarmen Khayelitsha. One advice ukuthi mandijoyine i-agenda, join i-APM, whereby ke ndaye ku-auditions e-Shooting Stars. If I remember, i-Shooting Stars le film promote World Cup before 2010. So from there, Joe Mafela saw me and said, okay, let me try you with Stokvel, because I don't know what the reasons. As babe khupha umuwahimotise yayingafuni mina le into, but ndangena ku Stokvel. I think ndingena ku season 4 if not season 3 until the end. Ndifunde a lot ku Stokvel because that was the first prominent role endifumana eTV, which lasted for many seasons. I think sisivale ku season 8 or season 9 if andiphazami, around about 2012. So I've grew a lot, and then recently in Sandukwenza uGqeberha the Empires, I said ndidlala uCaptain Khoyi with legends enizaziyo, living legends like abo Mbulelo Grootboom, abo Zandile Msuthwana. So that is as far as career I'm acting ihamba khona. People like akumnandanga kwi-actors, especially kwensuku siphila kuzo. There's too much exploitation. I-working environments azikho ntle, isiphathwa asikho sihle, kuyacinezelwana, and you'll find out i-actors ezininzi ziphila i-fake life, yohamba kwe-red carpets and going to these glamorous places, but at the end of the day ubuyele emkhukhwini, and imali ayibhatalwayo doesn't maintain i-life ekufanele uyakwazi uyiphila. But behind the success was a personal battle that would eventually derail both his career and his personal life. Kgwangqa spoke candidly about his struggles. Apha ekudijeni si-exposed kwiinto ezininzi like drug and alcohol abuse yabo. So ndiye ndayendeka apha endleleni ndazibona ndikwi-crowd ezirongos, and then I decided noba no man, let me go back and fix myself, uyabo, ndibuyise inyawo ke ndiziqoqe man. Abaninzi ke bayazi bakwehla ntoni ke emaplangeni. I won't go through it. Yanditraumatize ngantithe ngayo. Abantu bayazi, abantu abaninzi ukuthi abantu abaninzi, so laa nto yandiafecta kakhulu. Ndazibona abuse alcohol kakhulu, and ke ibingandincedi into yoba ndihambe ndiyo-DJ because bendisoloko ndi-exposed to utywala. So now I'm back. Ndincedakele kakhulu man, ndibulela abantu abafana noBulelani Cadenza from New Wave Podcast abathe bandinika another chance yokuthi noko ndiphinde ndizibonakalise ukuthi sisekhona, italente isaphila kum. Nokuhamba inkonzo kundincedile kakhulu, kulenzile igalelo ukusondeza ufutshane noThixo noba phakathi kwisangqa sabantu abasoloko bekunika i-positive messages. After years of silence, Kgwangqa decided to share his story publicly with honesty, and this struck a chord with our audiences, ultimately opening the door to a new chapter in his career.
As you know, man, bengosindi host omcha when you have podcast. And iqale as a guest baninzi abayilandelayo i-podcast ndiku episode 18 ndiku episode 38, and then after that uKadenza wan-invite ukuthi mandizoncedisa nam ke ndihoste ezinye i-guests, which was a great opportunity for him. I'm learning a lot day by day, I don't want to lie, sitting there listening to his stories abantu, i-downfall zabo, baphinde baziphikisha njani ziyommeleza zazinto every day. And sikuphithemba nawe elifini ubone ukuthi ayinguwe wedwa ohamba endleleni ezinzima kulo mhlaba, sibaninzi, just because qha ke asiphumi phandle ingxaki zethu zibhalwe isibunzi, siphuma sincume noba kubuhlungu. Siphila kwixesha elinzima. Ndiyakucela mntu omtsha, ndiyakucela khawuzigade, khawuzikokose, ubomi bakho buxhomekeke kuwe. Xa ndisithi buxhomekeke kuwe, yonke le nto ilapha phandle ayindawo izawuhlala ikhona. Utywala buzawuhlala bukhona, iziyolo zawuhlala zikhona, but khawuprioritize mntu omtsha, ndiyakucela ngentliziyo yam yonke, go to school, khawusithande isikolo. And ndiyakucela mntu omtsha, khawufocuse man. Kunzima uthetha nani because siphila kumaxesha anzima, kunzima nyani uthetha nani, but ndiyakucela man, it starts by you and it ends by you. Ndicela nje ukungaleqi zonke izinto zileqwayo phandle, ukunje ufocuse kuwe, usithathe uzibeke endaweni. Yonke laa nto ungayenza ke ngokusokhululekile ebudaleni, soyenza ngengqondo enobuntu obudala. Enkosi. Today, Juanqa is once again returning to his love for acting and DJing. He hopes his journey serves as a reminder that setbacks do not have to define a person's future, and encourages young people to learn from his experiences rather than repeat his mistakes. For Cape Town Daily, I am Mamesi Lemoon in Cape Town.